Buenas tardes a todos. Les voy a enseñar cómo hacer cookies con banana y queso y jamón. Así como lo hice. Ok. Primero vamos a cortar estas bananas y luego las ponemos. Ahora vamos a hacer el queso. Habla para hacer este proceso. Primero lo vamos a, se me olvidó, primero le vamos a echar jamón y luego queso. Primero lo vamos a doblar y otra vez lo vamos a doblar y luego lo vamos a cortar así. Ok, ahora otra vez en medio. Ya, porque se está haciendo largo. Y ahorita vamos a terminar. Luego le pones el queso así. Delicioso. Y así es como, Enseña el plato. haces cookies con queso y banana y jamón. Wow.